Díagait, Tásúil agam go bhfuil sibh go maith. Inniu bhháilim rúnaí beag gon pianó a bhúna díobh. Agus bé muid a fólam cin chuí scála a dhéanamh ar an pianó, cin chuí sí I gceart, agus cin chuí ar go lámha úsáid ar a pianó. Tus mé leis an bealach a sín muid ar dús. Nuair tú sin an pianó tá sé antáhaach go síon tú sús go díreach. Má tá tú crumtha síos mar seo tar éis tamlín be pína do réimead. Mar sin sí sús go deas díreach, ré le seinm. Nis tar go níos gide gom agus taspáin me chuid mo chuid lámha ar a pianó. Ar dús taspáin me chuid cén chuid a lámh a chuineal agus tú ag seinm. Bechear gomach sé mar seo. Cin alín lúpaí ar nós gomach líorróds is tíhan se agad. Má tá sé mar seo agus tú ag seinm, bei sé andachar chuile nóta a bhula agus boga ó nóta bháin go nóta eile. Mar sin sé fíorthabhalt do lámh a bheith mar seo. Nis tá me gáil ibhrechaí a ghlaoch ar a gcuid mérechaí. 1, 2, 3, 4, 5. Agus 1, 2, 3, 4, 5. Tá me gáil díiristeach ar an lámh jasanú agus an scála dhéana ar sin. Lámh mar seo agus chur mar síos ar a méarchlár é. I lár an phianó ar an nóta C. 1, 2, 3, 4, 5. Mar sin. Inis tá me gáil an scála haspánsíomh agus tá rion beag agam díobh. 1, 2, 3, ar dóg faoi, 2, 3, 4 agus 5. I ríist. 1, 2, 3, ar dóg faoi, 2, 3, 4 agus 5. Inis taspáin me ruite. 1, 2, 3, ar dóg faoi, 2, 3, 4 agus 5. Uair bháin eile? Ítach, nis cá muid gáil síos, agus tosmuid é mé over 5, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2 agus 1. Agus a ríist. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Inis rachar me suas agus síos a ríist. Ítach. Agus sin na chuí a dhéanamh muid an scála ar an pianó.